kas sul on vahepeal halb tuju? Läheb sul ema sünnipäev meelest ära. Või lihtsalt unustasid ära, kui seksikas on Martin kuningas. Need on mured, millele sa siit vastust ei leia. Saada parem SMS ja pane augustundi plaadile nimi. Ainult täna on just sul võimalus öelda augustundi plaadi nimi. Saada sõnum numbrile 15330. Sõnumi sisuks kirjuta TXT tühik, hunt tühik ja siis soovitud plaadi nimi. Ühe sõnumi hind 96 senti. Sinu saadetud nimi läheb käiku. Tähelepanu! Saada sõnum numbrile 15330. Sõnumi sisuks kirjuta TXT tühik, hunt tühik ja siis soovitud plaadi nimi. Oma nimega augustundi plaati saad poest soetada novembris.